Hawile hna nan dam cio hna maw? Nan zate kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Um, Pathian bia in thazaang kan la ṭi hna lai. Kan nunnak ah hin thaizing kong ah hin kan lungre a thei. Um, hmaithla kong ah kan lungre a thei. Tukum chung kan kar hlannak ah hin lungre a thei. Chim duhmi cu kan hmuh lomi, kan phak lomi ni le caan kong ah khin kan lungre a thei. Zei ruangah dah cucu kan lungre a theih ti si ahcun a liam ciami kan nunning, kan rak tuahning, kan rak sining kong nih khan kan thinlung ah phannak an kan peknak khi a si. Chim duhmi cu kan hmuhtonmi nih khin a ra laimi caan kan kar hlannak, kan chungkhur khar khuasaknak kong ah khin lungrethei khin an kan chiah tawn. Mathai chungah Jesuh Khrih nih zeitindah an kan cawnpiak ti si ahcun thaizing kong ah na lungre thei hlah, thaizing nih hin zei a chuahpi lai na hngal lo e ti an kan ti. Le cucaah cun thaizing kong lungre theih lo ding kha Bawipa nih an kan fial. Sina belte in na nun ka nun ah hin ti Bawipa nih an kan cawnpiak, an kan chimh ko na ti hin kan lungre hi a thei peng. Cucaah cun nihin ah hin thazaang pek kan duhmi cu Pathian nih hin zeidah kan caah a tuah lai hi kan hngalh lo caah hin ni le caan a ngeitu, ni le thla a ngeitu, kum a ngeitu hi Bawipa a si ko caah hin Bawipa a bia i i bochan le a bia chungah hna i ngampi hi a biapi tuk hringhran timi te hi van chim ka duh. Isaiah 43 ah khin zeitindah a ti ti si ahcun hleiriatnak le hleikuanak ah khin sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi i a rak um ciami lawng kha zei kan ti la tuak peng hlah u tiah a ti. Hika ah fiang tuk in Isaiah dal 40 le dal thum caang 18 nih an kan cawnpiakmi cu hlanpi i khi a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Kha kong kha ruat peng ruat peng hlah u ti an kan ti. Le cucaah cun na nun ka nun ah zeirak kan lungre a theih, zeidah kan i tlaih peng, zeidah kan ruah peng ti si ahcun cu hlan ah cun cutin a si tawn, kha ah khan cuticun pei kan si cu timi kha kan i tlaih peng, kan ruat peng, kan lungre a thei peng. Sinah belte in hleikuanak ah zeitindah a kan ti ṭhan ti si ahcun thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cucu atu ah hin a um lio cang. A hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ramcar chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka ah cun tiva luang kan pek hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khuaruahhar a si tukmi cu thil thar ka tuah lai ding tu kha i ngiat u ti a ti. Nihin ni ah hin Bawipa nih hin thaizing ah zei bantuk thil thar dah kan nih caah a tuah lai ti tu ngiat kha Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. Tukum kan lamthluan ah a ra laimi ni le caan kan kalnak ah hin ka fanu cungah zei thil thar dah a tuah lai, kei ka cungah zei thil thar dah a tuah lai, kan innchungkhur khar ah zei thil thar dah a tuah lai timi tu hi i ngiat u. Zeicahtiah cun a hmuh zong nan hmuh cang men lai ti. Ramcar chungah hin tiva ka luanter, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nun lamthluan a car in a carmi zeihmanh a um kho a um ti lo. Mahi ah hin cun zeihme a chuak lai, zeidah a cang kho lai, a si kho lai lo e tiah kan timi hmun lam ha khin Bawipa bochan bu te le a sin thlacam bu te le amah mithmai zoh bu te le Bawipa tang dor bu te an khar kan hlan ko a si si ahcun zohhmanh, nan hmuh rih lomi, na phak rih lomi lamtluan ah khin Bawipa nih thil thar ka ser cuahmah le i ngiat tuah, kha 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 i zoh chih in kal tuah, zeicahtiah cun cu hmun cun a carmi ram a si kho ti lai lo timi kha tiva ka luanter lai timi cu tiva a luan tikah cun zeizong vialte hi an hninghno dih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. An hninghnomi nun, an hninghnomi chungkhur khar, an hninghnomi sining ah khin dakaw Bawipa nih nan nun nan chungkhur khar hi kan sersiam hna lai ti khi si cu. Cucaah nihin ah thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian bia nih a chim bantukin macun a si khawh si cun i bai hat ve tuah, keimah zong ka rak i bai hat ve lai mu. Sam sorry, Isaiah 43 dal 18 le dal 19 hi ka zah cangmi cu a si ko na tein khi ka philh ṭhan lengmang le atu hi a thar in namah thazaang van peknak ka nunnak a rak ra ngaimi si caah hin ya mi hi a thar in i cin kan awk ṭhan a biapi tukmi pei a si timi hi keimah zong ka nunnak a ka theihter. Rak i cin kan ve law a thar in na nun ka nunnak khan van khai hna usih law a luan ciami ah a cangmi ah cuticun a si, khatak khan a si timi kha anih cu cuticun pei si cu, khatak khan pei a si cu timi nih kan thinlung kan nunnak hi hmunhma la ti hlah seh, hna hnawh ti hlah seh. Bawipa nih a kan cawnpiak bantukin nan caah thil thar ka ser ti hi a ra lai dingmi ni le caan ah Bawipa nih kan caah thil thar a sermi kha i ngiat hna usih, i tlaih hna usih. Fek tein kan caah Bawipa ka ca ka thluachuah si tiah ti hna usih i lak hna usih law zeica ti si si ahcun Bawipa nih kan caah hin tiput a ser lai i a carmi ram a si kho ti lo. ram tiah kan timi hi ti a luanter lai cu ramcar chungah cun a hninhnoter ṭhan lai cah hin a hninghno lai dingmi nun sining tu cuan in Bawipa sinah lunglawmhnak he amah huhphenhnak ta zumh awk tlak tein kar a hlangmi fanu fapa si ko hna usih ti hi nihin ni caan ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi a si. Na zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh.